Arkadaşlar. Annem kahve yapıyor. Ben poğaça yapıyorum. Poğaça tarifini ver. Poğaça tarifi verdi bana annem. Yok sen anlatmadınız, ne koyduk içine? Yumurta koydu. Başka? Başka da içine yumurta koydu. İçine yumurta koydu. Bir de içine un koydu. Evet. Bir de içine yumurta koydu. Evet. Tamam, şimdi bize şarkı söyle yaparken.